سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث. Lalakian awak berbau kada baik, binian awak berbau lebih kada baik. Ayo pian, makanya bibiniannya harus bisa menjaga keharuman tubuh, apalagi keharuman di mahkota pian. Ngerti lah mahkota? Boleh menyambat. Itu dijaga supaya harum. Paham kah? Pemakan ya, pembarang. Ini orkanas aja dibantas. Biar membantas kanas terus kalau koa. Kalau koa apa? Guru di lapangan licak. Hawa pesawat mendarat tahulah. Mai guru jangan ada boleh lah makan kanas. Bukan kada boleh, ada waktu-waktu tertentu yang kada boleh makan kanas. Dengar tadi ngabinian. Sok tahu guru ni. Kenapa kada percaya kada? Kemudian keluar makai kada susah. Yalah. Makan kanas tuh ingat, bukan orang melarang, hati-hati pian. Punya kalau laki pian kada ketujuh. Nah, paham lah. Aku jalaki mau sudah licak tuh mau kada ketujuh, kada rame. Nah, bayo pinggir situ kada bisa begitu. Kalau mau bisa lagi guru kira. Paham aja tuh sudah. Dijaga tuh baik-baik, minyak harum ditukar. Kalambu tuh diparfumi, bantal diparfumi, awak di minyak harumi kayak kurang. Ini jadi bini ya Allah, talasan 2 hari kenapa tapas pakai bau goreng. Kayak apa laki ada awet di kalambu tuh mah turun laki keluar. Kamu negara bapakmu aja keluar kayak kena betah lalu diam di dalam kalambu. Kayak apa orang nak betah awak berbau. Ada nama katiak bau sangap. Katiak bau apa kan jadi bibini. Naudzubillahi min. Ayo jadi bibini tampil rapi, tampil harum, khusus di hadapan laki pian. Amun pian keluar pakai aja minyak harum tapi nang kada kaciuman baunya. Paham lah? Ini bila keluar pakai minyak harum 2 depa setengah kaciuman baunya. Ya lalakian iror otak cium bau pian. Baunya nang menyaladak gitu. Jangan di rumah aja nah hendak menyaladak kayak itu baunya. Nang sekira-kira laki itu nah hanya tak cium caget dah ampun laki. Nah itu orang di rumah. Itu bibinnya nih minyak harum. Lalakian nih nak bulan mulut nukar minyak harum bulan mulut nih jangan ada pemodal. Ini minyak harum cap gawil. Bila hendak tulang gawil ke kawan. Minta pang minyak harum ya, minta pang minyak harum itu cap gawil karena ada pemodal lalu-lalu. Ya Allah, pemodal bang sesuaikan ekonomi seorang, pikiran duit banyak larangi minyak harumnya. Nang samili 5 walas, nang samili 50 pun duit banyak. Pun duit sedikit, tukar aja malaikat juhur kah, malaikat asar kah. Itu ini kan ada bisa berparfum lah, ada tulang kawan kawan aja kamu lintas ada ke minyak harum kawan. Gawil ke kawan kan ada pemodal lo. Ayo jangan kayak itulah pemodal kita. Orang ke minyak harum itu jadi Imam Syafi'i apa mantobarihu zada aqluhu, siapa banyak harumnya akalnya bertambah. Pintar akal jadinya banyak harum, tapi mun purician bau buruk, bau hampis, bau sangap, bau nang kada nyaman, itu maulah akal pumput berpikir. Naudzubillah min dzalik, tanpa bini orang pembarangan nang kayak inilah. Naudzubillah min dzalik, ginian kada harum, kada baik lalu apalagi pembarangan. Ya Allah, tamu naik duduk di kursi asam anyak, hahar oleh tamu begugunungan, sekali diangkat kutang di kursi tamu kutang ganda. Jadi tamu itu ganda lo ukurannya XXL. La ilaha illallah ya tamu minik tamu nih. Nasib tamu bini orang pembarangan utang di kursi tamu banda. Iya. Jadi bibi nang kayak itu orang banda-banda di dalam tuh sampai sial ada ke ruangannya menjamur gitu, jangan di luar. Jamur tuh di ruangan di dalam. Paham lah bini ya? Jangan aku aja belajari. Ya malakan ini di rumah tuh tau lah. Nah urusan nang kayak itu nah utang nah di dalam tuh di dalam jamur, jangan di
palatar rumah, dia menjamur di palatar lo ada orang naksir cuntan orang, gawi orang kali malam apa dah nyonyong lagi seorang. Hati-hati bibinian deh. Paham gak kada kah? Paham gak kada kah? Nah, itu penting tuh biar Rasulullah tuh kayak itu sidin haram Rasulullah. Nah jadi mun manusia parak lawan Nabi Muhammad pastinya jadi mulia ya. Nah maka melalui momentum bulan Maulid ini nanti tampulo benar kita nih hari-hari baca syair lawan Rasulullah, hari-hari memuji Nabi Muhammad. Insya Allah makin hari itu makin kuat perasaan hati kita kepada Nabi Muhammad. Di sini akan meningkatkan hubungan batin kita kepada Nabi Muhammad. Nah selanjutnya dohir ditata. Nabi Muhammad bercincin, kita umpat bercincin. Nabi Muhammad berimamah, kita berimamah. Tapi untian kada alim, karena kita di Banjar nih diisi adat istiadat, bila berimamah itu dianggap orang tuan guru. Bila berimamah itu dianggap orang alim. Namun kita kada alim, hendak mengamalkan imamah di rumah aja. Sembahyang duha, sembahyang tahajud, jangan tulah ke maulid di imamah. Awak kada alim, gesak buhannya duduk di muka, yang baca doa, langsung unjuki buhannya tuh nama pulang tadi juga dia suruh baca. Apa tuh nama? Jangan, kada bisa, kan berisupan kada? Berisupan, apalagi hari Jumat duduk para mimbar pulang, awak kada bisa napa-napa, khutbah kada bisa, imam kada bisa kada alim. Pas hatim sakit parot. Ayo buhannya udah lepas tuh lagi ke mimbar tuh sorong banyak lagi rekakan gitu. Apa ndak lagi biar kita berisupan lah. Nah, jangan kita kayak tolong sesuaikan lawan kealiman kita. Karena di Banjar nih orang memaham bila berimamah tuh orang alim. Walaupun itu sunnah Nabi, tapi kan pahaman orang bila wani pakai imamah tuh orang alim. Sarana bisa dipaham orang. Nah kita nggak bisa napa-napa, amalkan imamah tuh di rumah aja. Sembahyang duha, sembahyang tahajud aja, biar mengamalkan itu, tidak apa-apa. Selendang, Nabi berselendang, amalkan. Dimana kita kawan bukan selendang, biar ulun aja, tidak maka kita berselendang. Ulun ini sementara masih mau pati pengguruan pakaian, karena pengguruan kita bila sudah begamis ke imamah, sidin jarang berselendang, bukan kada bisa, jarang. Bisa berselendang cuma jarang. Nah kita pun gitu juga bisa berselendang cuma jarang. Karena guru kita gitu, bilanya kada berimamah, kada bepulang di kepala, bebaju begamis, mau berselendang di bahu. Amun ulun pribadi merasa mana udah bepulang, mana begamis berselendang asal talalu jagau. Apa bahasanya talalu jagau tuh? Asa talalu perasaan tuh kayak talalu alim lah kayak itu nah. Padahal seorang umur masih modelnya atau model kayak itu, dan ini tidak akan disalahkan, ini tergantung orangnya yang memakai. Walhasil, namun ada orang memakai lengkap pakaiannya, mana berimamah, begamis lapis 2, berselendang, bertongkat, bertasbih, bagus itu, berdaan menjalankan sunnah Nabi. Tongkat itu sunnah Nabi, al-asa syiarul mu'minin kata Nabi. Tongkat itu syiarnya orang beriman. Apalagi jadi Imam Syafi'i umurnya sudah 40, sunat bertongkat. Kemana-mana sunat bertongkat, umur 40. Nah anom kenapa Pak? Mana makan? Lihat, umai jurang. Anom sudah bertongkat, tongkat tuh ada gunanya. Jurang-jurang harambutan, nyaman jurang langsung. Ada tatamu tadung, nyaman bubo langsung. Ya Allah. Nah tatamu di jalan bina macam-macam, tongkat hamba tekan. Nah nyaman jurang bertongkat. Ulun di mobil ulun tuh tongkat 3 ke 4 kan. Nggak ada salah. Ada nabi si pedang ada juga tongkatnya. Ada warna macam-macam ya. Bisi pedang, cabut wah bisi pedang. Ada tongkat dari kayu nimbung tuh jar. Nggak ada salah nimbung tuh orang tangguh hamba tekan gitu lemah. Apalagi genjang hamba. Getir awak sidin. Kayu nimbung tuh orang tangguh dan hamba tekan ya. Nah bismillah artinya ikam ini asalnya dari Allah kembali kepada Allah, takut hamba tekan. Kayunya kayu nimbung, jarang pak ada di mana kita ada kayu nimbung, jarang tuh ikam bilahan banyak kayu nimbung di Sumatera. Awalnya kita lihat ada cuman sedikit mungkin ada kayunya, kalau di sana banyak ya kayu nimbung. Di Tambilahan tuh ada ngaran daerah Sungai Nimbung. Nah mungkin di situ lo mau banyak kayunya. Belum diberi orang juga.
beri orang pas ceramah kita milihan beri orang tongkat yang namanya di bandara ada tongkat kan, masukkan Pak aja tongkatnya ke tempat kamu aja, tongkatnya dimasukkan juga di nang gitu, dimasukkan kita hutan lalu diisi pedal tongkatnya halus, tongkatnya halus, ada yang tinggi udah diisi tulisan pedal mandau misalnya biar, tapi dia bisa makai juga. WC itu gitu dari orang itu juga. Ya Allah, pistol lagi gitu di sini. Harusnya bisa pistol bang sebetulnya ya Allah. Ya Allah ya Allah. Mau pistol sih bilang, wah kan bicara mau pistol. Wah guru jurang. Kalau kita takatek terbingkes kan, tiba berarti seorang. Tiba apa gurunya makanya lentik wal gitu seorang jadi tiba berarti seorang. Allah ya Allah. Rasulullah untuk pakaian sidin kayak apa kita turuti bagaimana. Maka bila kita hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, insya Allah kita jadi orang mulia. Insya Allah khususon akhlaknya Nabi itu diperbagangi, lalakian kayak apa bersifat ramah kepada sesama, bibinian kayak apa bersifat taat kepada laki, itu arahan dari Rasulullah. Turuti bibiniannya arahan Nabi, pasti biar untung, pasti untung. Jangan bola seorang. Ini kebanyakan Pak, karena pegerang gurunya cara mahpian nih kebanyakan ulun perhatikan ma'arah ke bibinian. Pian sadarlah hadis Isra Mi'raj itu madahkan apa? Nang banyak masuk neraka tuh binian. Maka nang patut dinasihati terus menerus itu binian. Diingati sekira-kira berkurang calon masuk neraka. Kebanyakan kan binian. Maka kita padahi supaya inya ingat, supaya inya sadar. Lalu rancak dipadahi lawan laki lah, jangan wani. Laki itu bila bisi kuitan, didukung, nyawa batinan kuitan. Itu dipadahi terus tuh, bolak balik ulun menyampaikan. Kenapa ulun sampaikan kayak itu? Sudah kita kaji di lapangan, ternyata memang lalakian ini banyak terpengaruh lawan binian. Dan hadis Nabi itu sedang berjalan. Di antara ciri mendekati kiamat, bini memimpin laki. Dan ini terjadi tatkala bini memimpin laki, mana bisa laki berkutik? Dan bisa bini ini makhluk yang lemah tapi bisa mengarasi. Ada keuntungan, lamahan aja kutungan tapi mengarasakan. Ayo, bila mau binian memimpin lakian, oh selamat tak. Habis lawan kuitan kada hihiran lagi. Kuitan anak minta duit kada dibari, listrik kuitan kada dibayari, bininya menyariki. Nah makanya toh jadi binian sadar diri, surga pian ada di laki, tapi surganya laki pian ada di mama abahnya. Pian harus paham tuh binian deh. Itu dikaji bujur-bujur kakek itu kayak apa pian menempatkan diri di hadapan laki dia. Itu penting itu. Kunci pian masuk surga beritaan kayak itu. Lah paham aja kami binian. Ulun minta rela nah di mana-mana nyebati bukan bian aja, mengarahkan bukan bian. Ulun itu mengarahkan bukan ulun benci kepada bian. Sejatinya orang yang memberi nasihat itu orang yang mencintai kepada kalian. Menghahabbakan nasahaka. Orang yang mencintaimu pasti memberi nasihat kepadamu. Ulun tuh madahi bian berarti ulun sayang bukan bian. Ulun kada hendak bukan bian masuk neraka. Makanya tuh dipakai-pakai ceramah tuh jangan artinya keluar masuk telinga kanan keluar telinga kiri, jangan dipakai. Ya untung juga salat masuk ada nang parah bayi nang masuk manjul, masuk telinga kanan terus masuk manjul. Ini bubuhan wasidrum ngarannya. Kayak apa aja masah dan Holanda wasidrum. Ya Allah jangan kayak itu lah. Paham-paham bibiniannya. Nah, turuti arahan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk arahan Nabi kita Muhammad. Kalau kita ingin selamat di akhir zaman, banyak ibadah.